DZMR. Si Kristo sa radyo para sa mundo. Ibinahagi ang kanyang mensahe sa ulingaon. Naimbaga damag, Mapyanga dumog. bahad ni damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Si Kristo sa radyo para sa mundo. Itiag na mga oras tayo kakabsat, alas 5:52, itiag sapa. Anyan nga ragurag sakti at sa Naimbag nga aldaw, itong galmay sa kada kayo kabsat, may sa nga naragsak na tal... sa uti apo amang mangeng Okay naman. iti may sa nga radyo mapagtangka Naririnig ko rin ta mo rito. idi damo tsak kayat met Well, may sa nga naragsak na tal... ngimita biru-biru kititen kaya rigan iti bilang tibitwen kasta met maadang nuin kay dinggen Tiyag sa panat ng tinamnama Pangtatang Argentina-nama Dagiti sa iti apo Undasin nga balunin tiyag balen Anyan nga ragurag sa tiyag sapa Alda ka na yun iti namnama Kapot sa uti apo amang mangega iti may sanga radyo mapagtalka idi damo jak kayat met nga tinggen emita biru-biru kitneten kaya rigan iti bilang tipitwen kasta met maadang nuin kay tinggen iyag sa panat ng tinamnama mangtatang Argentina-nama Dagiti sa iti apo Undasin nga balurin ti at malen Nito. Hello? Tiyag sa panap ng tinamnama Well, may sa mga kinaragsak. Inanama Dagiti sa iti apo Kinatnap with Bendisyogal daw ito Biyernes kapagkat March 10. Tapos Tiyag sa panap rin yung ng technical problem na tayo kapagkat ka po ng JNT microphone na inisal tayo. Mabasa ko ng kapagkat i-blessing aldaw na when iti may isang aldaw when iti bigat na erogin ito panaggarat na ang dalang kabuhay tayo iti Diyos iti agbalan kay kastamot nga nabinbindisyonan iti dating aldaw tayo. Makipagpasid dating programa ti agsapan at nun iti namnama iti panagadal tayo iti sasaw ti Apo. Kastamot iti panagpipinabilig tayo babaen iti kararag. Ti agsapan at nun iti namnama malipod lunes sa gingganay iti Biyernes iti dating istasyon 1143 DZMR Santiago City. Dito nagsakamang kabkablao ka na kay aldaw iti Biyernes Lawrence Salazar. Naaalala mga unang araw noong tinanggap mo siya kay sarap ng bawat sandali puno ng pag-asa sa piling niya'y walang kasing ligaya. Hindi nagtagal, ikaw ay nagpa
siya. Iwanan ang lahat at sumunod sa kanya. Tutol man ang mga magulang, kapatid at kakilala. Nais mo'y nasunod, wala silang nagawa. Subalit ano ang nangyari? Ikaw ay nanlamig, pag-alis mo'y napagkadali. Hindi naman siya nagkulang o sa'yo'y nagkamali. Iniwan ang paglilingkod, pinagbigyan ang sarili. Pagtawag ng Diyos sa'yo, hindi nagbabago. Siya'y laging naghihintay sa pagbabalik mo. Ang kalwalhatian niya na dati na sa'yo, nasaan na ba ngayon? Makikita pa ba sa'yo? Magbalik na sa Kanya upang muli siyang maghari sa'yo. Alawin kakabsat, agyaman tayo iti daytang kanta. Aya, iti luna, pagtawag ng Diyos. May isa kalagid kakaunang kanta tayo dayta kakabsat. Aya, iti awag iti Apo, haan nga pulos nga agbalbaliw. Nung naka-design ka nga inawagan ni Apo Diyos, uray anya iti papanampin at aramidem agsublika di original nga plano ni Apo Diyos. Kanyang pagtawag ay kailanman haan nga agbalbaliw kakabsat. Well, adala iti saludsudek. Aya, nung makakita tayo iti dakkel nga lamas, anya iti umuna nga mapandi ka panunutan tayo. Aya, no, giti story iti Bible, nakakita kayo dakkel nga lamas, siyempre awan iti sa bali nga panunot tayo, no saan nga ni Jonas. Nga isubat ti pagsasaritaan tayo, iti dayti nga aldaw kakabsat. Iti Jonas, Kapitulo 1, versikulo 17, sa tayo umalati di chapter 2, verse 1 to 10, kuna na, binili ni Yahweh, di may isa nga dakkel nga ikan, anang alunon kini Jonas, kuna na, talong aldaw, ken talo arabiing, adda ni Jonas iti tiyan, iti ikan, sa tayo umalati iti chapter 2, verse 1 to 10. Pero pasan na iti unig, iti tiyan, iti ikan, nagkararag ni Jonas kini Yahweh a Diyos na, itirigat ko Apo imawagak ken ka ket impangagnak imasugak manipod iti tukot iti lubong dagiti natay ket nangnegmo iti timek ko intapwak na kamin iti kadalman wen iti lansad iti taaw nalawlawak iti danom ket sinabasabwagan dak dadakkel a dalluyon ipagarup ko na pagtalawak iti imatang mo ket jakton makita iti nasantuan a templo lilipmot na iti danom ket mangsan nakon namin pinsan alinapunos nak iti taaw ket nakumutan iti ulok iti ruot naipanak iti mismo apuon dagiti bantay iti dagaa ruangan ni balunot iti agnanayon ngem iti daytoy ayuyeng inaon mo iti biag ko o Apo Diyos ko. Iti mariknak amataya kon nagkararagakken ka o Apo ket manipod iti nasantuan a templo nangnegmo iti asog ko. Tinalikodak adagiti agdaydayaw kadagiti awan serserbina a Diyosen ngem siak agkantaak to iti panagdaydayaw ken ka. Mangidatagak to ken ka iti daton kitong palet to iti karik ken ka. Aggapo iti Apo iti panakaisalakan. Kalpasan na binili ni Yahweh iti ikan ket impugsuna ni Jonas iti kadaratan iti igid iti baybay. Well, iti Dios iti madaydayaw iti dayti nga sasaon na kakabsat nga iti binasa. Amo yung kakabsat di ka sasaad ni Jonas aya di uneg iti ikan. Talaga namnamaan nan hopeless isunan kat matayen. Amo nga iti supapak amo nga dayjay ket supapak iti basla consequences di disobedience na kini Apo. Iti saan nga panagtulnog kakabsat, dayta ti ammo na nga supapak na.
Ket idi nga intapwak da isuna iti baybay kakabsat, amunan nga sumango isunan ken patay. Binili ni Yahweh iti maysa nga dakkel nga ikan, ang nga mga lunon kini Jonas. Kunada kabsat daytoy nga ikan ket daytoy iti kadakkelan nga mamal. Iti planeta tayo. Well, no kitaan tayo, mabaling ka ding agbyag, iti sumagmamanong nga oras, iti tao, di unag ti ikan. Mabaling ka ding agbyag, iti tao, iti talong aldaw, ken talong arabi, iti unag iti ikan. Ayan, kuna na di Unlocking the Bible by David Powson, when mabaling ngem, napudot. Ayan, mabaling nga adaan iti pudot nga 104 to 108 degrees Fahrenheit. Ket amoy di katay na, napudot di kakabsat. Kasigon ibigay Bible scholars. Ngayon tinumay deket kadagay kudkudil tayo, mabalin nga maperde, mabalin nga marluto, mabalin nga masinit. Aya, mabalin nga maperde. Well, adalin tayo man tinarigat nga kasasaad ni Jonas, ket adda iti talo kabsat nga prinsipyo, nga mabalin tayo nga maadal dito'y kasasaad na, wenno ti pakaistoryaan na. Umuna, nga duma kakabsat, aya, dagiti naririgat nga kasasaad, iso ti pag-umiso nga kasapulan, tapno masursuro tayo ti kumamang iti apo. Di ba no, adaan tayo, provided amin, magkasapulan tayo, kasla nagadayo tayo, bueno, agkararag tayo, gaputa responsibilities tayo. Awan di tarigagay talagang agkararag akman tano, mapadayawa kiti apo. Di ba? Kasla nakadaywan nga aramiden tayo, ngum tunudumtang, di nga panubok iti biyag, kakabsat. Ay, ti kasasaad tayo, nga pang umiso, talagang, nga amo direk na nga panang agkararag, nga i-dem amin nga pigsam. Iti Jonah chapter 1, chapter 2 verse 1 kuna na mabasa tayo kakabsat nga kuna na kalpasan na iti uneg iti tiyan ti ikan nagkararag ni Jonas ken iti ken ni Yahweh a Diyos na. Iti naman minsan kinuna ni Abraham Lincoln adu dagiti tiyempo nga masarakak nga nakaparinto mga gapo kadagiti kasasaad nga awan iti sabali nga makatulong kanyak no di iti kararag. Iti pagarap ni Jonas, matay isunan kakabsat. Ngam kalpasan iti manong oras, kinunana, mabaling nga impatulot iti Diyos dahil nga dakkel ikan, tapno ti kasta isalakan na. Kasi surat mo't ni Kendall, na arti Kendall, saan nga makaiayo kakabsat iti lugar, iti tiyan, o yung lugar iti tiyan, iti ikan. Ngam, may isang napintas nga lugar nga makasurusuro. Aya, no adto makakabsat ka dagiti lugar nga pag-iso, dagiti tiyempo ka sa saad nga nga pag-iso, ijay tayo nga makasurusuro. Iso nga nung duma, tanggapin po natin. Kaya, nung duma, ipa-experience na, ialaw ni Apo Diyos dagiti nga banbanag, gapu ka dagiti nga experiences, mabalin tayo nga makaadal. Pudno la unay, nga adu tinasurusuro ni Jonas, iti unag, iti tiyan, iti ikan. Iti lasod kakabsat, iti talo nga aldaw, kay rabi iti dahi nga napingat. Kaya, awin, napingat na tayo, nasipngat, nalangsi, nabangsit nga unag, iti tiyan, aya, nakapanunot isuna iti may isang solusyon. Nakita na iti panang salungasing iti Dios ket nagbasol isuna nakita na nga kasapulan na iti apo ket ijay nga nagkararag ijay nga ko mga mabaling nga nagpanod iti gundaway na ijay nga nagparintumong ijay nga nagpakleb aya ngam sugra on ti space nan gapot eksakto laing di space na aya idi nga timmalikod ni Jonas iti Dios saan na nga pinanunot iti isisina na kiniadayo na iti Dios ngem idi nga impurwak da iti baybay ket sinango na iti patay nagbuting isuna nga maisina iti Dios. Iti may isang kabsat nga nakabutbuting nga pasamak kini Jonas ket idi nga napanunot na nga impalubos iti Dios nga maisina isuna iti presensya na. Agsipud ta pinanggep na nga tarayan iti Dios. Kuna na di binasa tayo di kapitulo 2, ayan, versikulo 1, nagkararag ni Jonas kini Yahweh iti Dios na. Numan pa saan nga nagtulnog ni Jonas iti bilin iti Dios ket impakita na iti panang busor na iti pagayatan iti Dios iti biag na napanunot na nga kasapulan na iti Dios. Kasla isuna ni David, kasla isuna na kabsat kay ni David iti kinunana iti Psalm 23 ang kaday. Ni Jehovah isu ti pastor ko. Adan isuna iti namnamang isuna iti personal nga pastor na. Aya ket numan pa nagbasol nagsalungasing ni Jonas iti pagayatan iti Dios iti biag na mabalin na pailaan kakabsat nga agkararag. Aya, mabalin na pailaan iti kumamang, mabalin na pailaan iti dumawat, iti asa iti Dios, iti dayta nga gundaway. Well, si kangay ayat nga kabsat. Kaya ba alamat lang ka dito umasidik iti Dios. Uri no ammo nga adayo ka ken kuana gapu iti panang sukir mo iti pagayatan na. Nagduma ko nagarod
Dagiti naririgat nga kasasaad, isu ti apag umiso nga kasapulan tayo, tapno masursuro tayo iti kumamang iti Dios. Isu anyaman ti adda mga kasasaad mo kakabsat. Addaman ka, addan ka man iti dadagsen, iti dayti nga gundaway, mabaling nga dayti ti wagas iti Apo, tapno ti kasta umasdig tayo, napingpingat tayo nga kumamang kenkwana. Aya, kitang tayo kasi di ti realidad ti biag tayo kakabsat, kasi iba tata, naumo ti problema, agkararag ka, gapo ta responsibilities mo, gapo ta nakadaywan nga aramidem. Ngayon tulo dumalon ka, when umaadaan ka iti dadagsen, kakabsat, ay na, kurang di may isang oras nga kararag ka. Aya, nya pa iti makita tayo kakabsat, sa dinuman tayan tayo, iti Diyos sinidingig ka dagiti kararag tayo, wenno ka dagiti araraw tayo. Yung Jonas, Kapitulo 2, versikulo 2, iti rigat ko Apo, imawag akeng ka, kat ipangagnak. Numasarakam nga adda kakabsat ti uneg iti tiyan, iti may isang dakkel nga lames, ikan. Kat ammom nga iti Diyos, iti nang ikabil keng ka iti dayta nga lugar, anya ti makunam, wenno anya ti aramidem. Mabaling agpukka nga magbaling nga agpukkaw ka. Kit ko na Apo tulungan nak. Pangaasim Apo tulungan nak. Kamanya nga iti kararag mo. No saan mo ammo ti agkararag. Kaya no kitahan tayo kakabsat iti ni Jonas, ing kararag na iti sa awen ing kararag na iti sasao iti Dios. Ni Jonas imbasar na iti kararag na iti salmo. Kaya nagtakder ni Jonas kadagiti karkari iti Dios ket nagkararag. Babaen iti sasao ti Dios ngayon tunumalmalday ka kuno na ikararag mo Apo kunam kadagiti sasaom saan ka saan ka ibate wenno baybayan ngayon tuno agbuting ka ikararag mo Apo ing karim nga saan nga masapul nga agbuting nga ngayon tuno adday iti kasapulam ikararag mo Apo kunam dagiti sasaom ket itidto iti Dios iti amin na kasap nga masapul yu babaen iti nawadwad a kinabaknang ken Kristo Jesus. Ngayon tuno, agkasapulan ka, iti pamakawan, ikararag mo, Apo kinunam, ngem no ipudno tayo, dagiti basbasol tayo, tungpalan iti karimken, inaramid na iti maitutob. Pakawanan dagiti basol, ket ugasan tayo, iti amin a kinadakas tayo. Kasi isong nagpintas kakabsat, ngori man pay, no lumabas tayo kinadumado mga panubok iti biyag, ngem no dati puso tayo kat napnapuan iti sasao iti Apo, mabalintay nga agsanggir kadagiti karkarina. Aya. Isong kasayatan na unay nga adu dagiti bersikulo met. Ngam mo tayo. Hantay lang nga basbasain no dikit di i-try tayo nga i-memorize kakabsat. Ngayon tunod tiyempo iti ginget, iti patay, iti tiyempo iti sakit mabalintay nga pagtakdaran ket panpanunutin tayo dagitoy. Nga sasao iti Apo. Napintas la unay kuna nang garon ni pastora nga Joy. Ay agyaman nakta before nga na-stroke ket adu ten restore ko nga sasao iti Apo. Iti kapanunot ko, iti panunot ko nga isu ti pagsangsangirak, nga isu ti pagbibigak tata. Hallelujah. Kaslaki ni Jonas kakabsat. Anyaman dagiti kasapulan tayo, adda iti kari iti Dios nga masapol nga dawaten tayo. Ni Jonas, nasursuro na ti agyaman iti Dios. Kas mabasa tayo kakabsat, iti versikulo 2 aging gana iti 6. Anya iti pagyamanan ni Jonas. Iti parang tilmon kenkwana iti ikan, kita adda nga ururayan iti patay na, ay iti pagyamanan na. Agyaman ni Jonas iti Dios gaputan numan pay nagsukir isuna, nagsalungasing isuna iti Dios inpaayan na. Inpaayan na ni Jonas iti panawan nga agbalbaliw ket impalubos na nga umawag iti Dios kenkuana iti maminsan pay. O Apo a Dios ko, agyaman isuna iti tultuloy ken asken parabot iti Dios. Amoy kakabsat ni Apo Dios. Suna iti Dios. Iti nga isuna iti Dios nga mabaling nga mangipaay iti may kadua nga gundaway. He is the God of a second chance. Anyaman kinarugit tayo, anyaman ti nag-disobey tayo wenno nagsalungasing tayo kenkwana intuno dumawat tayo ti pamakawan kenkwana adda nga kanayon iti may kadua, may katalo, may kapat nga gundaway. Tapno ti kasta ay pakawanen na tayo. Ni Jonas ang sursuro na tinagpakawan. Kas mabasa tayo kakabsat iti chapter 2 verse 7 to 8. Saan laan nga nagbaling kakabsat nga napudno ni Jonas, no anya iti nagbasulan na, ngim impakita na ditoy, no anya man iti napasamak kenkwana, ket gapo iti panang salungasing na iti pagayatan iti Dios. Ni Jonas kakabsat na sursuro na nga idaton manen iti biyag na. Di Jonas chapter 2 verse 9. Ngim siyak kuna na agkanta akto iti pagdaydayaw ken ka.
Mangidadagak to ken ka, iti daton. Kitong palag to, iti karikken ka. Agga po iti apo, iti panakaisalakan. Iti Diyos, iti dingag kadig iti kararag tayo. Sa di naman iti ayan tayo kakabsat. Anyaman nga lugar di ayan tayo. Amuna, nagiti araraw tayo. Ket din tayo iibkas tayo ken kuana. Anya pa iti makita tayo, adati supapak, iti panagsukar, adati consequences na ang kanayon kakabsat. Kadig iti disobedience tayo ken ni Apos, adang kanayon supapak na. Jonas chapter 2 verse 10, kalpasan na binili ni Yahweh iti ikan, ket impugsunan ni Jonas iti kadaratan iti igid ti baybay. Uray kasatno kakaadayo. Ita iti Dios kakabsat. Nakalukat nga kanayon iti dalan nga agtulong nga agturong ken kuana ket mabalin nga dayta nga panangisublim saan nga nasaya at nga kapadasan. Ni Jonas pinili na iti mapan iti Tarsis imbis nga Genevieve nga imbaga ni Apo Dios nga papanan. Ngem saanen nga nakasubli babaen iti dalan nga pinili na. Masapul nga agtalinaed isuna iti tallong rabii ken tallong nga aldaw iti nalangsi nga tiyan ti ikan tapno ti kasta ipugsuna isuna iti igid iti baybay. Kabsat, saan mo nga busbusen iti panawen mo? Kapapanunot nga mabalin mo nga tarayan iti Dios nga awan iti kasukat na. Ngem adda iti namnama nga numan pay adu dagiti aramid tayo kakabsat nga maisalungasing iti pagayatan kada tayo. Uray kasatno tayo kaadayo ken kuana addalat ta iti kasagana nga dalan iti panagsubli tayo ken kuana. Ayat ti kakabsat no dati awag mo nga panagministro iti Apo. Dati awag mo nga panagbalin nga pastor, leader ta uneg iti church, praise and worship leader. When anyaman pay nga ministry kakabsat, ipaay mo dayta. Gaputa dayta iti plano ni Apo Dios ken ka ayatik nga kakabsat. Ure an anhum kun agarod. Tato iti introduction ko ya. No inawagan na ka ni Apo Dios istimay sa nga banag, ure niya papapanam nga lugar, agsubli ka iti plano ni Apo Dios. Malagi po kakabsat, di kapadasan tayo. Angko kaya't agbalin nga pastor. Angko kaya't agbalin nga ministro iti Apo. Napanak iti lugar. Nga napanak iti abroad. Tapno maliklikak dayta nga awag. Takunak iti rason ko, Apo, ag-sponsorak laangen iti ag-Bible school. Apo Dios, subsobraak iti tithes ko. Dahil kita duma itid ko. Kada gijag paspastor. Dahil iti plano kakabsat. Ngayon niya ti ko na ti Apo. Haan, kasta plano sika. Amis mo, iti mapan, iti Bible school, kat agbalin kanto nga adipin ko. Isang awan ti naramid ko kamsat. Kulang, ayahan ko kayat Lord. Ngayon niya tinapasamak. Natinagak iti 46 feet. Natukul iti sakak, kat inikanday ti landok. Dahita iti supapak kakabsat. Iti panagsalungasing ko iti Dios. Well, mamati akmat kakabsat. Ngayon din napasamak kini, dahito'y kini Jonas. Nabalbaliwan isuna. Pudno nga nabalbaliwan. Hindi napasamak kinyak di jay. Pudno kakabsat. Nga kunak, yes Lord. Dinayawa ni Yahweh dak iti Pilipinas and yes Lord, agtulnog akon. Hindi nagrespond na kakabsat. Iti awag ni Apo Dios. Amoyo, kaslang ay sakbay nga napanak di Bible School at ngamin kasla birbirugal. Ngim di adadjaya kon kakabsat. Ayan, pagadalan iti Biblia. Kasla dati contentment ko. Yes Lord, dahito nga talaga iti nakaawagak. Nung nagtulnugak idin, haan ko mga natukol iti sakak. Ayat nga kakabsat. Saan lang halang matngit nga panagpastor. Iti kayat nga panangawag king kati Apo. Adu dagi ministry yung iti church. Kayat nga magipagpasit tayo di jay. Kayat nga sikakat iiyaman na ako nagarod. Agliti praise and worship. Mangilid iti Sunday school, Sunday school teacher ministry. Sure, nyaman pa'y kakabsat. When basit nga ba nagdaytang isutin nakaawagan iti Diyos ken ka. I-take mo daytang opportunity kakabsat. Dayta ti ministry, mabaling nga dayta ti ministry. Dayta ti nakaawagam, iti pagtaingan, iti unag ti pagtaingan iti Diyos kakabsat. Hangay gagkad-kad. Tamabalin siguro nga kasi di bariklik na yung ba't ngayon adday ti pasit. Wano kang gan iti puso yung kasla dati kurang na. Well, adda lang iti mabaling nga mabaling nga mang fill up data ni Apo Dios.
Gamin di pasit iti puso tayo kakabsat, adda iti pasit ti espirituan, iti na espirituan. Ket day nga mabalin siguro kat birbiro ko. Yes, you have everything. You can buy everything. You can wear, you can use, you can eat. Amin nga kayat mong kakabsat. Yung kaslang adda ti kurang. Well, mabalin nga day ta. Daye uwang nga timang punpuno lang kat ida espirituan nga banag. Bueno daye panagserbim iti Apo. Palubusan kakabsat. Palubusan. Nga agserbi ka iti Apo. Awan iti mapukaw keng pa. Kaya kanyam. Amoy kakabsat, iti lasod, iti 20 plus, 27 or 26 years, iti manipod inaot ko ni Apo Dios, sa anak pulos nga nagbabawi kakabsat. Kaya hanak pulos naman pa, dumtang digiti panubok iti biyak. Pero I never regret serving the Lord. Hanak na nagbabawi, pulos, iti panagserbi iti Apo kakabsat. Kaya, nag-enjoy iti agserbi. Naman pa, adda digiti panubok iti biyag, adu dagiti ups and down, adu nga amang itirag o nga mariklam kakabsat, into no impae mo nga si bubuo da iti biyag mo kakabsat. Ayat iti kakabsat nga dumdum nga, adda pa iti gundaway, ta ipaiyo da iti bibiyag yo, iti panagserbi iti Apo. Na necessary kakabsat, nga into no agserbi ka, kat agjan ka di church, no. Anyaman ti profession mo kakabsat, no siya kat manursuro, usaron da nga para iti dayaw iti Apo, o usaron da nga panagserbi. Aglaklako ka man, dita palingki, wino anyaman nga profession, anyaman nga work kakabsat. No day takat na padpadayawan iti Apo, kat usaron para iti dayaw iti Apo. Mabaling ko nga ibaga, nga siya kat naka full-time ministry kakabsat. Na necessary nga agpastor ka no awan ti awag mo. Makipagpasit ka, iti church kakabsat. Iti panaglinis, iti panagrangay iti church. That is ministry kakabsat. Mabaling nga iji na kang inawagan iti Apo. So nga, ayatik nga kakabsat. Ado mat dagiti kakabsat nga inawagan na iti nga giving. Dati gift of giving. Mangtagda kadi mission, when duma pa dagiti needs. Kadagiti ministry ti Apo, di church. Aramidon dito kakabsat. Malagip ko iti may isang pasamak iti giving kakabsat. Dati maminsan ka talaga nga agkid-kidak gaputa dati kat kasapulak mo ngam iti Dios na kitungtong mariknak ka talaga nga itud ko amo yung in-release ko ngam anyan nga naging bagiti Apo hala nga time is one time is studented na yung pain at ado kasi dito mga mambindisyon iti Apo kada tayo kakabsat agkid-kid nga laan iti tulong ko gaputa kasapulan akmat no amay na dito rason kakabsat nga kasapulan ka tanong ko mangted tid mo tayo sugarod nga madadan ka maisugarod nga addaan ka tapno isunggar nga adda anak gapot tagmulmula. Well, may salang area kakabsat iti pan nakaawag tayo DJ kakabsat. Adu iti ministry jo iti church. Agtulnog tayo aging gana nga hangpay nga naudi ti amin kakabsat. Iti Dios sididingig ken iti amin ni tiempo. Kinsa di man nga lugar. Gapot tayo ayatin na ka. Ammo na day ta puso mayating nga kakabsat. Well, iti day nga gundaway hantay nga ipaidap kuma. Iti biyag tayo nga impaay na nga mausar para iti dayaw king gloria na. Hallelujah. Dawating man nga agtamad tayo iti dating gundaway iti kararag tayo. Maday dayaw ka Apo Dios. Iti dating yaman kami Apo iti palagip niya. Impaay mo kada kami iti daytoy. Pakawanan na kami Apo tano nagduma saan kami Apong agtulnog kadag iti pagayatam. Nagduma Apo agsalungasing kami kadag iti bilbilin mo Apo. Nagduma umadayo kami ken ka. Gaputi na kad adu nga dadagsen wenno kapakadilibukan iti panagbiag. Dawatik man, nadalusan na kami Apo iti dating nga tiyempo. Aramidin na kami Apo nga makayayo ken na adaan iti nadalus nga puso ken umasadig kami iti presensya Apo Dios. Kasi nadadal mi Apo iti kabibiyag ni Jonas. Adang masursuro na nga impatag iti relasyon ken ka Apo. Ket saan nga panakaideya dayo iti presensya. Wan Apo Diyos kas tamon taramidem kada kami Apo Dios. Itunggal may sang agdingdingig iti dating gundaway. Adaan man dagiti agdingdingig nga kaslaman mas Apo. Iti kinaado ti parikot. Ket saan da Apo nga ammo iti nang wanda iti dating problema. Apo sa gidem dagiti nga kabsat. Dagiti malmalday agtakder kami Apo ti karim nga saan na kami nga ibati baybayan. Iparik naman Apo iti daytoy nga presensya, di presensyam Apo. Kadagiti addaan pagbutbutngan Apo. Tibiyag Apo ing karim nga saan nga masapol nga agbuting kami gagsipod tatakdakkel nga Dios nga pinatimi. Kadagiti addaan iti na materyalan nga awen og kasapulan ti na finansyalan wenno nyaman pa nga kasapulan iti daytoy nga aldaw Apo. Ipaay mo ka di Apo Dios. Itdem Apo ti tarigaga iti tunggal maysa kada kami. Uri pa lagi iti tarigaga nga agserbi ken ka O Lord God. Make a way tapno ti kasta Apo Dios ma-enjoy da dadya man nakaawag da ken ka.
Agyaman kami iti day tingal daw. Agyaman kami Apo Dios ti ayat ken pamating mo oripay Apo ti maangay Apo Dios. Nga seminar iti day tingal gundaw iti Fire Center iti Divisoria. O Lord God, dawatek iti pan nakiadam panangaywan mo kadagiti agbiyahe nga pan nga agatender Apo ay wanam idaw Lord God. Sika Apo ti mang tarabay iti dalanda. Waya-wayaam o Lord God tapno makadanon da iti day tingal lugar. Agyaman kami Apo Dios. Iti agtultuloy nga panangaywan mo titunggal may isa kada kami. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Well, hantay nga madingigan kalapsat. Dadya maudi nga kantayo nga kanta ket kayong mga kablaawan da kayo aming nga dumdum nga kadagisibsiba iti radyo da ore pay kayong i-remind kakabsat paalala po ngayon tatan kakabsat da King Quezon Philippines nga maangay ditoy Second Village Divisoria Santiago City daytoy kakabsat da basic training nga kung kunatayo kadagiti Sunday school teachers dagiti leaders ken papastors tayo kakabsat mangrugid mabalin open ti registration ti oras alas 8. Itatang ganagbalam kat aglipas tayo kakabsat into Nubigat iti oras ti alauna kakabsat ket enjoy yo kakabsat ket dagiti travel nga mapandito ganan natin kakabsat. Well, good morning mo kini Rizalina La Madrid. Blessed morning po pastor. Yan tili nga Valentin. Good morning Teresita kini pastora nga Teresita Martinez. Good morning kini sister nga Jennifer Caro na imba ken nabendisyonan nga agsapang pastor ken aming nga nabaleging anak iti Dios. Kini mga Teresita Malaguyo na imbaga-bigat Pastor Lawrence family and family ko na kanya tayo aming patuloy nga nakikinig sa programa ito. God bless us all. Pastor Junimel Hipol, Sister Mila Cabanyero, good morning po. Ma'am Rubilin Darok Agustin, ti Diyos, ti Maday Dayaw. Yeah. Nanuan nga bendisyon nga bigat mo Pastor Ken, Pastor Rajay, God bless. Geraldine Mariano, good morning po. Ami Ovra Panga, kunan blessed morning po. Watching from Burgos sa Quirino. Good morning Pastor Lawrence ken aming adipon ken anak iti apo kunan ni Pastor Johnny Milhipol. Merinod Sumera, good morning Pastor Kastama dagiti padang agdingdingeg iti naldaw kunan na Fe Valentin Tumiko kunan na. Good morning everyone. God bless us all. Sister Vanji Javier Villa naimbag nga Friday morning Pastor and family. God bless po sa lahat. Vivian Benevente, good morning. Kuna ng Jinky Rakal, good morning Mitch Pimentel, blessed morning Pastor and family. Okay, agyaman na Sister Leia Cabanyero. Yes, belated happy birthday kini Lolo nga Jose. Aya, idi Kalman. Okay, kapong kini Sister Leia Cabanyero. Ore pa kini Leonora Soloria, blessed morning Pastor. Brother Joel Jacob, good morning. Ore pa kini okay, Maribatang ngayon bangag sapang pastor pakigreet man man iti Mount Zion Church iti Difon Quirino. Good morning kada kayo aming kakabsat. Devon Rosario, good morning everyone. Ma'am Sir Delia Arok, good morning. Pastora Teresa Martinez, Merinol Sumera, good morning. Geraldine Mariano, amen. Ay baguna iti Diyos kini kumpadre nga Alex Fernando Rituag, blessed morning Pastor Lawrence. Pastor Joy and family, God bless us all, brothers and sisters in the Lord. Romeo Asuncion, na imbaga bigat pastor, kakabsat, madaydayaw iti apo, kini sister nga Luz Montemayor, ma'am nga Amy nga Bugarin, good morning pastor. Aya, Sister Nancy Pascual, blessed morning pastor, God bless po. Pastor Mercedita Magno, thank you pastor. Ita, i-share mo sa ti apo, madaydayaw ti apo, God bless you and your family. Kini pastor nga Rega ng Bloso dita, na imbaga bigat pastor, kung na dita, Valenzuela. Afila Mer de Jesus, hallelujah. Merilol Somera, hallelujah. Mamberon, Sir Alex Pascual, good morning. Minda Caritavio, good morning. Catherine Kinsay, Darlene Pascual, good morning. Merilol Somera, Ma'am Rubilin Darok Agustin, good morning. Ma'am Delia Arok, Milbert Agkawili, Merilol Somera, Sir Leia Kabanya. Kada kayo aming kakabsat, kadumdumnig, iti dating agundaway, kadagityan da sibay, tira radyo ta na imbag na ragsak nga agsapay, iti Biyernes. Happy weekend. Lawrence Salazar na imbangal daw, iti Biyernes. Anyan nga rakurag sa kiyag sapa, aga kanayon iti namnaman. Kapos sa utiya po amang mangega, iti may sanga radyo ama pagtalita. Nangyigan tayo ti programa, ti agsapa anapnuan ti namnama. Lunes ingat Biyernes dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti kayatyo ngay pakararag, ag-text kayo dito'y 0917-564-8388. Ket iti sumagmamano a segundo, magigantayon iti Pro Tips ni Maloy Salumbides.